Kơ kang tơi nơ yang kơ blor kơ tơ čeng. Ñu ƀă brăng ih, kơ ƀă ñe. Bơ kơ yua, yua đa ƀă ñu pai rơ ô piă, ô piă, nơ kâo kơ hiam, ƀă mơi hiam. Tăng ôh. Ơ ya. Ai, kâo thâo ƀă mơi kuat. Hă? Anai, kâo tơ čeng lĕ. Ăn mă yŭp, ăn yŭp tơ kha. Ơ, yang anai tơ̆ng yang ñu. Yang anai mơi yua. Či kâo tơ̆ng anai mă, tơ čeng hĭ. Anai. Anai. Kơ dua mơi ta dih. Dua ñu hơr kâo. Anai jom lĕ blui anai. Hơr anai. Ơ, čim kĕt kơ. Či kâo mă tơ čeng. Mơi hiam čăk mơi blui. Ơ, yang anai lu dih čă ñu wơ̆t kai, lu pai wơ̆t kơ pai ba lu ơ dih. Nah, pai phăl. Tơ tơ yơh, nah. Ơ, yang anai ƀu thâo djă tah kơ̆ng ya, thâo ta bia kơ̆ng glai. Kâo quay nă kơ đen hi anai, ƀă, đen. Lu lau yua ai ñu, kâo lu lau ƀă. Ơ, yang anai ƀu thâo ta ta lĕ glai hiam ta, em kâo ƀơ̆ng. Ih, jem quay lĕ kơ hơr kơ. Hiam ta kơ lu. Ai, dăp lung ơi, lung ơi, ñu anai. Ri, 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 ta kơ lô đa. Tih nă. Ơ, ya anŭn yơh, pô kâo mơ̆ng kâo, ya anŭn yơh, pô kâo. Ơ, ya anŭn yơh kâo glŏm, yơh kâo djai, ya anŭn yơh kâo djai. Glŏm mơ̆ glŏm. Glŏm ta, glŏm ta. Ya anŭn yơh kâo djai, tăp djai brơi ya. Bercok kơ kering nè, nè, kering min. Sang sai hơi ơ mơi. Đúng. Tơlăk. Sang đê. Tơlăk kơ đê. Đập đá. Gah mơi sat dah đưm thâo čăk mơi sat. Ơ, čang. Mơi sat. Mơi sat.